Azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ar uɣmis n wass-akini, wis 10 n yunyu 2024. Uɣaleɣ-d i tikkelt nniḍen bac ad wen-id-awiɣ kra n yisallen i d-yeffɣen ass-akini. Ma tebɣam, bien sûr, ad ten-id-teslem, ad d-teqqimem yid-neɣ tagnit-agi n tmeddit, surtout. Donc, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, akka tettwalim dakini. Aql-aɣ srid, twalam ttɛeggiḍen dihina. Srid i Tizi Uzzu, qqimet-d yid-neɣ. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, lmezwir, ad nebdu avec une bonne nouvelle. Akkagi tura, tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer attan terbeḥ zdat l'Ouganda, donc sin yiswiyen ɣer yiwen. D ayen ara s-iḍemnen imahat ad tɛeddi ɣer la Coupe du Monde, la qualification, ma terbeḥ ass-akini. D acu kan, attan d dqiqa tis 60, mazal les actions atna xeddmen warrac n tmurt-nneɣ bac ad rebḥen timlilit-akini. Donc, akka ad nwali, sya ad nfak le direct-nneɣ, imahat ad nwali tarbaɛt taɣelnawt terbeḥ akkagi tura, sin iswiyen ɣer yiwen, niqal texṣer iswi ar ulac. Taggara, atan tigalizi-d, tessaweḍ akkagi tura. Attan d nettat i dominin, u diɣen s le score akkagi di lfayda-ines. Donc, akka dɣa, bla ma nbeddel le sujet, neqqim kan di lfutbol, imi iḍelli di tiliẓri tis rebɛa n tmaziɣt, aselway n la JSK, Mass Uld Ɛli Lhadi, yewwi-d awal ɣef asenfar n la JSK ar zdat, amek ara yili. Yewwi-d awal, gar-as, bien sûr, yenna-d tamezwarut, la JSK ad tuɣal ad turar ɣef les titres, bac ad terbeḥ les titres. Donc, qabel, normalement, ɛla ḥsab-is, ad d-tuɣal mliḥ. Yenna-d nekkni ad nebnu yiwet n terbaɛt d tameqqrant. Yenna-d Mobilis tewjed bac ad d-tefk tous les moyens, surtout financiers, bac akken tarbaɛt n la JSK ad taẓ ar zdat, ad d-tuɣal akken tella zik. C'est le club le plus titré d'Algérie, akken s-qqaren. D nettat i yewwin aṭas les titres di tmurt n Lezzayer. Donc, voilà d acu i d-yewwi, yewwi-d aṭas n les sujets i d-yewwi, ad d-nsel kra, imahat akka tura, dakini, si teslem, des extraits akkagi, diffusé la page Facebook-ines, TV4, tzemrem ad truḥem, ad twalim d acu i d-yenna Weld Ɛli Lhadi, c'est des extraits i d-fkan, l'émission-nni, ur d-fkan ara akk l'émission, fkan des extraits, chaque fois, ad d-ssufɣen un extrait, donc tzemrem ad twalim. Donc, deg wacu ayen d-yerna diɣenni i d-yewwi n wawal, yewwi-d ɣef annar Ḥusin Ayt Ḥmed, dakini, di Buxalfa, yenna-d, normalement, tarbaɛt la JSK, qabel la saison i d-iteddun, ad turar deg-s. Donc, les supporters, c'est l'occasion ad uɣalen ɣer wennar lɛali, c'est le gazon naturel, c'est de bonnes conditions, d acu kan, telha lemḥadra, mačči ad xeddmen akka xedmen widak-nni Qsenṭina, yiwet teswiɛt, rwin kullec, ur ilaq ara akkenni. Donc voilà, yewwi-d awal akkenni Weld Ɛli Lhadi, mbeɛd imi d-yewwi diɣenni Dudan, la chaîne 3 s diḍelli, yewwi-d awal, yenna-d belli ad d-nawi un entraîneur, un grand entraîneur, u diɣenni ad d-awin imyuraren lɛali ara isi ad leɛben les premiers rôles. Yenna-d ula d netta, yenna-d, ɛla ḥsab-is, le PDG n Mobilis, Mass Cawqi Buxazzani, yenna-d belli tous les moyens ad ten-id-fken i terbaɛt n la JSK bac ad d-tuɣal ad tili deg umkan lɛali. Ad syiɣ, ad awen-id-sɛeddiɣ, ur ẓriɣ ara ma ssiwḍeɣ ad d-sɛeddiɣ quelques extraits, quelques extraits akini n Weld Ɛli Lhadi d acu i d-yenna. Ad s-id-nsel i kra n wayen i d-yenna, selwet-as-id. Voilà. Je suis très mal, je suis mal placé باش نهضر devant, donc, une légende Une légende, de la Kabylie. Marilyn, de la jeunesse sportive, terbaɛt, terbaɛt gar istunan. Donc, ass-agi, lḥemdullah, nwala, yeɛni, Ṣṣut ur d-yeffeɣ ara mliḥ waqila. Tineggura, le public, donc, il a Ad nuɣal, ad nuɣal, ad nuɣal, ad nawi ṣṣut akini, les extraits akini i d-tewwi la chaîne 4, anda tzemrem ad truḥem ad ten-twalim, d'ailleurs dinna. Yella wanda i d-itteffeɣ ṣṣut d lɛali-t, yella wanda ur d-itteffeɣ ara mliḥ. Donc, ad nuɣal akka ciṭuḥ, ad nseyyi ad d-nawi les extraits akini, la chaîne 4, la chaîne 4, surfet-iyi, surfet-iyi, surfet-iyi. Ilaq ad d-afeɣ les extraits-nni. Anda-ten les extraits-nni? Niqal llan, taggara ruḥen. Ẓriɣ faṣint-nneɣ neɣ amek. Ẓriɣ ara. Faṣint faṣin neɣ ẓriɣ ara. Fkan des extraits n l'émission. Surfet-iyi, TV4. Nawi, qqimet-d kan yid-neɣ. Hata premier extrait. J'ai discuté avec les joueurs. Les joueurs, tu les sécurises. Les joueurs, tu les motives. Les joueurs, tu les protèges et tu gères avec deux entraîneurs, parce qu'il y a tout un staff médical, kiné, Ṣṣut ur d-yetteffeɣ ara mliḥ. On a constitué une équipe, un collectif, et jusqu'à présent, une équipe de joueurs, donc, même nous, ils ont fourni des efforts. Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut mliḥ. Malheureusement. Quand on cite les, maintenant, c'est que les U21. Umbeɛd ad wen-id-awiɣ akkit d acu i d-yenna. Ur nezmir ara ad t-id-nawi akkagi, c'est un peu difficile. Donc, ad nuɣal ɣur-s mbeɛd. Qqimet-d yid-neɣ. Aql-aɣ i Tizi Wezzu, srid seg Tizi Wezzu. Awen-d-iniɣ kan, tarbaɛt taɣelnawt attan tettkemmil, terbeḥ, dqiqa tis 68, mazal-itt tettkemmil, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, normalement, ad tkalifyi, ncallah ad tkalifyi. Ncallah ad d-ternu iswi neɣ sin, xaṭer llan kra heddren, ttmennin ayen ur ilaqen. Ur ẓriɣ ara acuɣef akkagi, niqal aṭas i d-ikecmen, taggara ruḥen. Donc, voilà, d acu ara d-awiɣ ass-akini diɣenni, balak ad d-awiɣ awal ɣef la deuxième journée du bac ass-akini, daki di lwilaya n Tizi Uzzu. Bien sûr, 19900 les candidats i d-ittikin i lbak n wass-akini, nettmenni-yasen ad rebḥen. D acu kan, bien sûr, iḍelli, s wudem unṣib i bdan lbak, les autorités rzan ar lycée Sifer Muḥemmed Mexlaɛ, dinna i fkan ayen at le coup d'envoi le bac. Ncallah, lycée-nni dɣa ad d-yawi une bonne moyenne, ad rebḥen aṭas les élèves-ines, les lycéens-ines. D acu kan, bien sûr, ussan-agi internet ẓẓay, ẓẓay, ulac les réseaux, bloquin les réseaux pour éviter tricher d winnat. Donc, bloqué Facebook, TikTok, Instagram, akk les réseaux sociaux-agi bloquin, mais les sites nniḍen ttkemmilen. YouTube ileḥḥu, il y a aucun problème, hein. Donc, ilaq ad teẓrem akkagi belli YouTube, nekkni nxeddem-d direct, normal, pendant la journée, donc il y a pas de problème. Voilà, donc c'est le deuxième jour du bac. Le bac ad ikemmel akkagi, ayamma d ass lexmis. 5 ayyam, normalement, tesɛam lḥedd, letnayen, ttlata, larebɛa, lexmis, ayamma d ass lexmis ara ifak lbak, umbeɛd kullec ad yuɣal akken nwulef. Voilà. Ass-akini diɣenni, d leḥcic n yirden, c'est une opération i xedmen di Draɛ Ben Xedda, wen-id-awi kra n ttṣawer, bien sûr, ad ten-id-twalim, mi ara d-nɛiwed la composition, win at le direct akini. Donc, aṭas imekwan anda i zerɛen irden, daki irden d nneɛma, dakini di tmurt n Leqbayel, am lǧiha n Friḥa, lǧiha n Ṣwamaɛ, lǧiha n Draɛ Ben Xedda, d imekwan anda ttilin yirden, tteẓẓun irden, zerrɛen irden, mačči tteẓẓun irden, zerrɛen irden, u lḥemdullah, ncallah ad tili lɣella d lɛali-tt, ad d-tawi lɣella lɛali. Donc, voilà, d wikini i lexbarat i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Balak kan ma d-uɣaleɣ ɣer la JSK, aṭas n lehdur i yetteddun ussan-akini, ladɣa ɣef les joueurs i yezmer lḥal ad ten-id-tawi la JSK ad uraren. Aṭas n wid i d-yettkritikin lexbarat i d-itteffɣen, yeqqaren belli yezmer lḥal ad d-awin les joueurs i yellan déjà en fin de contrat i les clubs-nsen, meɛna-s ma yella ur ten-ḥwaǧen ara les clubs-nsen, amek i tebɣiḍ ad ilin d lɛali ad ten-id-awin ar la JSK? Donc, wid yellan en fin de contrat, généralement, ma yella ur ten-yeṭṭif ara le club-nsen, ur yeḥṛiṣ ara bac ad ten-yeṭṭef, ça veut dire ur yesɛi ara lqima déjà wid t-yessnen, wid i ten-yessnen, ça veut dire ur sɛan ara lqima. Donc, ma wwin-ten-id, d acu zemren ad t-id-awin ar la JSK? I les clubs-nsen déjà ur sɛan ara lqima yulin, menɣir ad xedmen une opération, ad sen-xedmen un contrat, ad ruḥen ar dakini, ad xellṣen, ad awin idrimen akken wulfen wiyaḍ. Ffɣen-d kra n yismawen, nekk personnellement ur yi-ɛǧiben ara, nekk personnellement ur yi-ɛǧiben ara yismawen i fi heddren. On ne sait pas si c'est officiel. Non, c'est pas officiel, mais on ne sait pas ma yella dɣa d ṣṣeḥ ismawen-akini, mais xaṭer teẓram, il y a des manipulations derrière akk leḥwayeǧ-akini. Voilà, donc ça parle de nom, akkagi, imahat ad ten-id-awin ɣer la JSK. Ad nfak imahat s lɛid, lɛid ad d-yili ass n 16 juin. Ass-agi rziɣ ɣer dihina, ɣer Wad Ɛisi, Wad Ɛisi yettnuzen wakraren ara znun di lɛid, i d-sɛan yimdanen i lɛid. Rziɣ di tṣebḥit, ulac, tameddit i yettnuzen dihina. Llan des enclos rrif n ubrid, ufiɣ-ten d acu xlan, ur d-wwin ara imawlan-nsen lmal. D acu, tameddit ttilin, ladɣa ar tamayin anda akken yella le rond-point, l'échangeur-nni akkit yettawin ar Tala Ɛmara akkit, yella dinna un marché d aqdim zik, dinna i znuzuyen akraren. Donc win yebɣan ad iruḥ ad d-yaɣ dinna. Balak azekka ad nruḥ tameddit, ad d-nwali amek sswami ma ulint. Ttwaliɣ kan dakini lḥuma, anda ttwaliɣ dakini i temdint n Tizi Uzzu, jusqu'à présent ur d-ufiɣ ara yiwen ikerri yuɣ-it-id wabɛaḍ. Pour le moment ulac, tga ad asen-nsel ttuxamen, sbeɛbuɛen, ulac. Donc am wakken-nni yezmer lḥal aṭas n wid ur zellun ara, malheureusement. Malheureusement diɣen, c'est parce que ur sɛan ara ttawilat, neɣ sɛan des priorités nniḍen, tagi d ssunna, d lɛali-tt win ara tt-ixedmen. Mais win ur s-yezmiren ara, neɣ ul-is ur yers ara fell-as, ulac fell-as. Zik kan, cfiɣ, nekkni, asmi d-nekker, ulac tawacult di tudrin ur ttṛebbin ara ixef n lɛid. Zik, ixxamen akk yis di tudrin ttṛebbin ixef n lɛid neɣ sin. Ad ṛebbin sin, tlata, sin ad ten-zzenzen, yiwen ad t-zlun. Mais wid yettɛicen di temdint ur sɛan ara ttawil akini bac ad ṛebbin ixfawen n lɛid. Donc ɣef wayakini, donc yenqes zellu n uḍḥiya-yakini n lɛid. Dɣa mi d-newwi lɛid d lmeṣruf, lmeṣruf yeḥwaǧ tala anda ara d-tawiḍ lmeṣruf. Les retraités, la CNR, atan texdem yiwen n ttawil lɛali, akka teẓram, la CNR tesɛa les dates spéciales, spécifiques anda tettxelliṣ les pensions i les retraités. Ɛla ǧal lɛid, tqerreb-d lexlaṣ, la pension de retraite, neɣ les retraites, tqerreb-itent-id par rapport ar wamek i ttwaxlaṣen uqbel. Par exemple, wid i yesɛan les comptes bancaires, i d-yettwaxlaṣen s ttawil les comptes bancaires, c'est-à-dire i d-refden la retraite-nsen di les comptes bancaires, di lbankat. Donc, widak-nni, azekka zemren ad d-jebden idrimen-nsen bac ad qablen lɛid akked leɛwacer, u diɣen zemren ad d-aɣen imahat ixef lɛid. Ma d wid i d-yettwaxlaṣen s CCP, wid yettwaxlaṣen deg wussan n 15, 16, 17 n waggur, kul aggur ttwaxlaṣen akkagi, 15, 16, 17, widak-nni ass n 12 juin ara d-awin idrimen-nsen, zemren ad ruḥen ar lbusṭa ad d-jebden idrimen-nsen i CCP. Wiyiḍ, wid yettwaxlaṣen ass 18, 19, 20 akked 21 n waggur, mkul aggur, donc widak-nni ad ttwaxlaṣen ass n 13 juin. Voilà. Ma d wiyiḍ, wid yettwaxlaṣen deg wussan 22, 23, 24, 25, 26, mkul aggur, widak-nni ad ten-id-xellṣen ass n 14 yunyu akini, le 14 juin akini, bac ad qablen iɣeblan n lɛid. Voilà. Wikini d isallen i wen-d-uqmeɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ kan, attan lhawa tebbuḥra kra lḥal, ur yeḥma ara aṭas mliḥ, l'humidité ur teqwa ara, ncallah ad tkemmel akkagi. Ad qqimeɣ yid-wen arma ifuk le match n terbaɛt, arma ifuk le match n terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer akked tin n Uganda. Ad qqimeɣ yid-wen, donc, ma tebɣam ad d-teqqimem, ad wen-id-fkeɣ wid ibeɛden, balak ur ttwalin ara tiliẓri, donc, di programme national i d-tesɛedda le match en direct. Ma yella ur d-uqimeɣ ara, donc, ad d-qqimeɣ yid-wen arma ifuk le match, ad wen-id-fkeɣ le résultat final, tarbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer akked Luganda. Ǧǧiɣ-tt akkagi tura, terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 dihina deg unnar n Kampala. Qqimet-d yid-neɣ, ad ken-ǧǧeɣ s lmuziga-agi. Akked Tizi Wezzu, ad twalim Tizi Wezzu. Attan d dqiqa tis 86, mazal tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, ad neṣber ciṭuḥ, qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt. Azul, atan ihi bonne nouvelle, tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer terbeḥ-d dihna di Kampala, zdat Luganda, 2 yiswiyen ɣer 1, niqal texṣer 1 yiswi ɣer ulac, taggara ssawḍen imyuraren n tmurt n Lezzayer ad d-égalizin, u ad rebḥen 2 yiswiyen ɣer 1. L'arbitre yerna ma drus 5 ddqayeq i le temps réglementaire, u leɛben kter n 5 ddqayeq n zzyada. Malgré ça, tarbaɛt taɣelnawt, donc, terbeḥ timlilit-ines dihna, tuɣalin dihna di Kampala. Ad s-nini félicitations, bien sûr. Le coach yella, lḥala ça va pas. Aṭas n wid yebɣan ad d-rren yiwen akkenni. D acu awen-iniɣ? Malheureusement, teḍra-d les derniers instants akkit temlilit akini, teḍra-d une coupure. Donc, ur nwala ara les images am la dernière minute. Les commentateurs n la télévision ruḥen-d akkit, ruḥen xemsa yid-sen, qqimen dinna, mais ulac l'image, tella-d une coupure n l'image. Ḥaren akkit, xas ttcommentin-d, mais nnirbin akk i ttrajun amek ara tfak temlilit i taggara. Donc, attan tfuk, lḥemdullah, terbeḥ terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer. Donc, 2 yiswiyen ɣer 1 i terbeḥ terbaɛt n Lezzayer zdat n Uganda. Donc, akkagi tura, nezmer ad d-nini, imahat teḍmen amkan-is ɣer la Coupe du Monde, c'est les éliminatoires de la Coupe du Monde, bien sûr. Donc, voilà, s usali-akini i s ara nfak leqdic-nneɣ n wass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen anda tebɣum tilim. Ad wen-iniɣ neǧǧa-ken di lxir d lehna. Lɛid-nwen amerbuḥ, ncallah, i d-itteddun ass n 16 akini yunyu 2024. Ar tufat, ncallah, ad d-nemlil di lxir d lehna. Qqimet daymen d Kabylie News Télévision, nettawi-d isallen yemxalafen, mačči kul ḥaǧa nettawi-t-id nekkni. C'est une chaîne généraliste, akken qqaren, anda d-nettawi ɣef le football, nettawi-d ɣef la culture, nettawi-d ɣef la société, les insolites, kul ḥaǧa nettawi-t-id. Abonniwt, partagiwt, xedmut-d les commentaires, fkut-d les suggestions-nwen ma tebɣam ad tent-id-tefkem, ceyyɛet-aɣ-d les vidéos ma tebɣam ad tent-id-nesɛeddi di la chaîne Kabylie News Télévision. Neɣ tzemrem diɣen ad tceyyɛem les vidéos s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Tzemrem ad tceyyɛem les vidéos-nwen ma tḥeḍrem un événement akkagi, ad tent-id-tceyyɛem, ad tent-id-nesɛeddi, ad tent-npartaji, ad tent-walin wiyiḍ. Ma tellam c'est un artiste neɣ kac ḥaǧa, tebɣam ad d-thedrem, ad d-tinim awal neɣ kac ḥaǧa, siwlewt-aɣ-id, ma tellam c'est un jeune artiste, ur nefkan ara tagnit ad d-tbinem i tamiwin yemxalafen, nekkni ad ken-id-nemlil, ad ken-nurujistri, ad nehder yid-wen, wa ken-id-nxeddem, wa ken-walin yimdanen, wa kul ma txedmem kra, bien sûr, ad d-nehder fell-as. Donc, d tagi la chaîne-akini, d la chaîne-nwen. Nekk yiwen lweqt nniɣ-as ad semmiɣ la chaîne-inu, mais d la chaîne-nwen ula d kunwi. Axaṭer kunwi ma teddam-d deg-s, ad s-tiniḍ ddiɣ di la chaîne-inu. Ma semmaɣ-as la chaîne-inu, ça veut dire ad s-tiniḍ ddiɣ di la chaîne-inu. C'est une chaîne de tout le monde, pourvu kan ad collaborim, ad d-tefkem les vidéos, ad tceyyɛem les photos ɣer, akka wen-nniɣ, s ttawil n Viber à 07 72 13 88 88. Donc, voilà, d wakka ara wen-id-iniɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat. Surtout, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawer, bien sûr, temdint n Tizi Uzzu. Tanemmirt, ar tufat.